السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة دروس مادة l'économie et organisation administrative de l'entreprise بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الأولى بكالوريا علوم اقتصادية. في هاد لا séance إن شاء الله غنشوفو comment calculer la valeur ajoutée ainsi que sa répartition. Alors, on va débuter avec un exemple. Pour produire des biens, l'entreprise Dehbi a consommé les éléments suivants. Matière première, 5000 dirhams. Électricité, 900 dirhams. Téléphone, 400 dirhams. Transport, 600 dirhams. Et publicité, 1100 dirhams. Remarque, la valeur de sa production évaluée à 24 000. Donc, la valeur de la production il y a 24,000. تقدروا تلقاو في les exercices ان le chiffre d'affaires مثلا 24,000 او les ventes 24,000. راه سي la même chose. الا لقيتو البرودكسيون او les ventes او les chiffres d'affaires راه سي la même chose. السؤال قال لي calculer la richesse créée par cette entreprise. alors باش نحسبوا la richesse créée شنو خصنا نديرو؟ غنمشيو ناخدو la production كنسميوها la production. هاد 24000 كتسمى la production. كنقصو منها جميع les éléments qui ont été consommés lors de la production des biens. alors شنو استهلكنا باش نصنعو هاد la valeur de la production liée à 24 000. استهلكنا الماتير première, l'électricité, téléphone, transport et publicité. هادو كيتسموا les éléments de la consommation intermédiaire. يعني الاستهلاك الوسيطي. شنو استهلكت باش صنعت هاد la valeur ديال 24 000. alors كيفاش نديرو باش نحسبوا la richesse؟ Donc la richesse, de la production moins la consommation intermédiaire. Donc la production, il y a 24 000 moins 5 000 dièle la matière première, 900 plus 900 plus 400 plus 600 et 1100. Les éléments, ce sont les éléments de la consommation intermédiaire. Donc on dit le فرق ديالهم غتخرج لنا une somme de 16 000 dirhams. شنو كنسميو هاد 16 000 dirhams؟ هادي كنسميوها la valeur ajoutée. Donc, pour calculer la valeur ajoutée, on doit faire la différence entre la production et la consommation intermédiaire. Donc, la valeur ajoutée, elle est définie comme la différence entre la valeur finale de la production, les le chiffre d'affaires, moins les valeurs des biens qui ont été consommés par le processus de production. يعني كنشدو الفالور ديال production ou ديال chiffre d'affaires ونقصو منها les éléments qui ont été consommés lors de sa production بحال matière première. Donc la valeur ajoutée est égale à la production moins la consommation intermédiaire. نشوفو دابا la répartition de la valeur ajoutée. هاد la valeur ajoutée ملي كنحسبوها راه حنا كنوزعوها على les agents qui ont participé à la création de cette valeur ajoutée. كنقسموها على الناس اللي ساهموا الفاعلين الاقتصاديين اللي ساهموا في الانجاز ديال هاد الفالور اجوتي. بحال مثلا هاد الفالور اجوتي on doit la répartir sur le personnel. personnel تا هو ساهم فيها غنعطيوه un salaire. l'état كتاخد des impôts de la valeur ajoutée. Les banques qui ont ce qu'on appelle les intérêts, يعني الفوائد. بالنسبة les actionnaires أو لا عندهم واحد السمية أخرى les apporteurs de fonds أو لا de capitaux أو لا les associés qui ont ce qu'on appelle un dividende. Dividende هو la partie qui est réservée aux actionnaires. يعني واحد البارتي من le bénéfice اللي كياخدوها الناس اللي مساهمين في l'entreprise. يعني صحاب l'entreprise هما اللي كياخدوا هاد الديفيدوند. وعندنا
لونتربريز هي كيبقى لها واحد لا سوم دارجون اللي كنستعملوها بور لوطو فينونسمون، كتسمى لوطو فينونسمون. شو تنديرو بهاد لوطو فينونسمون؟ لوطو فينونسمون هو واحد النوع من التمويل اللي كيكون انترن ديال لونتربريز، ومن خلاله كدير الاستثمار، كتشري به لي ماشين ايتترا. دونك هكا كتوزع لا فالور اجوتي. بيرسونيل كيعطيو سالير، ليتا كتاخد امبو، لي بونك كياخدو لي زانتيغي، لي زاكسيونير كياخدو ديفيدوند، و لونتربريز كتاخد سكون ابيل اوتو فينانسمون، عندو سميه اخرى كتسماو لي ريزيرف. الوغ كنتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون مفيده لكم بالنسبه للكالكول دو لا فالور اجوتي. غير واحد المساله مهمه، بعض المرات تيعطيونا لو سالير او لامبو او لا انتيغي او لا ديفيدوند ولا لوطو فينانسمون في المعطيات. الا عطاوك هاد لي زيليمون اللي كاينين في لا ريبارتيسيون دو لا فالور اجوتي، ما تحاولش تدخلهم في لا كونسوماسيون انترميديير، ما تندخلهمش في الكونسوماسيون انترميديير. هاد الريزومي ديال هاد لو شابيتر هذا غتلقاوه في لا ديسكريبسيون، غنخلي لكم لو ليان ديال الديسكريبسيون باش تحاولوا تيليشارجيو ان شاء الله